Okay, so ituloy tayo nga rod manen daytoy topic nga entayo na na-share idikal man maipapan iti panagsirbi. Okay? Naawatan tayo nga iti panagsirbi kat inikan na tayo ni Apo Diyos iti pigsa tapno iti kasta makapagsirbi tayo nga kadwa tayo isuna. Okay? So haan tayo nga agsirsirbi nga agsirsirbi tapno wagas nga iti Diyos bendisyonan na datayo, parabura na datayo, uno may sang panang ay ayo tayo iti Diyos, nakita tayo mo iti Hebrews 11 verse 6 nga ti lang makaayo iti Diyos ket jay pamati tayo kini Kristo. Ta kini Kristo nga naayayo iti Diyos, isu nga no nagpamati tayo kini Kristo, kayat na nga sauen na ay ayo ti Diyos met kada tayo babaen ti pamati. Okay. Yes. Isu nga iti panagsirbi ket nagbalin nga pasek iti biag iti bawat maysa nga adda kini Kristo. Hallelujah. Isu nga iti panagsirbi tayo itata kakabsat ket ijay tayo nga naamuan nang nangruna nga ti relasyon tayo iti Dios ket haan tayo nga tagabo. Okay, nakita tayo nga ti relasyon tayo iti Dios ket babaen kini Kristo Jesus, nagbalin tayo nga anak. Okay, nagbalin tayo nga anak iti Dios, babaen kini Kristo Jesus ngano nagpamati ka na ibilang ka nga pamilya iti Dios. Isu nga amin tayo agkakabsat kasi kanayon mga bagbaga kini Kuya Eddie. Hallelujah, anyaman nga sekta, anyaman nga denominasyon no nagpamati tayo kini Kristo, may maysa tayo nga bagi ni Kristo. Hallelujah. Pamilyada tayo iti Dios. Isu nga agkakabsat tayo. Hallelujah. So nga of course no agkakabsat tayo, agbunga kada tayo iti panagsirbi ti bawat maysa. Haan nga agbunga daytoy iti panagdidinadael, ang agbunga daytoy iti panagsisina iti bagi ni Kristo. No dikat no maamuan tayo nga agkakabsat tayo kini Kristo, may maysa tayo nga bagi ni Kristo, nagbalin tayo nga anak iti Dios ket regardless iti denominasyon, ulitin tayo wano sekta nga ayan tayo, napnuan tayo pay kuma iti ayat rag-o. Hallelujah, nga numan sa bali nga denominasyon ti ayanda no lakit di nagpamati kini Kristo, then agkakabsat tayo. Hallelujah. Agsisinakit tayo. Of course, agsisinakit tayo, haan tayo nga agpipin na sakit. Okay? Agbibinadang tayo. Agtitinulong tayo, haan tayo nga agdidinadael. Gaputa isu iti inaramid ni Kristo nga nang pagmaymaysa kada tayo, kat no pinagmaymaysada tayo ni Kristo, babaen iti inaramid na di krus ti Kalbaryo, then awang nga rod iti kalintegan tayo nga mang agdidinadael. Hallelujah. No ti Dios nga mismo ket inbauna iti anak na tapno isuna ti agsirbi nga di panagsirbi na di krus ti Kalbaryo ket pinagmaymaysada tayo iti Dios ken iti tao pinagmaymaysa na matlang binukal na babaen iti ayat na, then awang nga rod iti kargan kuma iti puson iti bawat maysa uno panunot iti bawat maysa nga agdidin na dael. Hallelujah. No dikat agtitinulong nga kasunan iti 1 Corinthians chapter 3 nga ije nga makita tayo. Hallelujah. Isu nga kakabsat nga kas na irugi tayo idikalman maipapan iti panagsirbi, in-establish tayo wono kan tayo ti pundasyon na nga iti pundasyon na dijay ket maasapol maamuan tayo iti relasyon tayo iti Dios ken iti pada tayo nga tao. Tapno no ag-aramid tayo iti banag nga naiimbag, of course nakita tayo met nga han nga mabalin nga agbunga iti kayo nga adda iti sangana nga nakakaput iti puon ket agbunga iti madi nga bunga. Numayat iti kayo ket ti kayo nga tuktukuyen na nga dijay ket awan sa bali no haan nga ni Kristo nga isuna ti puon datayo ket sanga ket agbunga tayo kunana babaen ta gaputan na ikaput tayo iti puon. Ket di puon nga di ay ni Kristo Jesus ti tuktukuyen na ket no ni Kristo sigurado nga agbunga iti nasayaat nga bunga iti sanga. Hallelujah. Isu nga bunga na di ay kat maysa kuna tayo idikalman isu di jay panagsirbi.
Okay, so nga in-establish tayo nga iti panagsirbi ket haan tayo nga aramaten tapno iti kasta ti Dios maayayo kada tayo. Uno iti kasta ket ti Dios bendisyonan na payda tayo iti mas ad-ado. Isu nga in example tayo day istorya iti Luke chapter 11 nga chapter 15 mangrugi verse 11 nga istoryan iti ama nga adat dua nga anak na. Nga di may nga anak inala na tawid na nagsukir nga apaman nga naibus iti tawid na naibus iti kwartana kunana iti panunot na nga agsubliak kini amak agsubliak nga may nga tagabo nga mga inawat iti Dios ti anak nga may nga tagabo ta tinapukaw iti balay na ket anak haleluya isu nga insubli na latta iti posisyon di anak na nga isuna ket anak. Then dati kabsat na nga inauna nga nagsirsirbi kunana inusar na di pa nagsirsirbi na tapno magunod na iti bendisyon ken parabor ti amana ngam in palagip manen ti ama nga kunana anak kunana iti dijay no basaon nyo nabayag nga adda ka ditoy balay ket amin nga kukwam kunana iti dijay isu nga haan nga di pa nagsirbi tayo iti wagas nga bendisyonan na datayo no diket makapagsirbi tayo gaputa binindisyonan ti Dios datayo madaydayaw ti Apo kas kada kami haleluya hang kami nga umay nga agsirbi kada kayo tapno iti kastaket makagunod kami ti mas ad-ado nga parabor iti Apo han amumi nga gapu iti ayat iti Apo kada kami pinaraburan na da kami tapno makapagserbi kami gapu iti ayat iti Dios nga inhawat mi haleluya nganuman pay numamingsan napigsa ti tudo haleluya ang ado iti sanguon nga problema nga magyaman tayo tababaen iti inted ni Apo babaen ti Santo Espiritu nga isu iti nang ited iti pigsa ken ayat iti Apo nga inawat tayo isu nga ragragsaken tayo nga rinabii nga umay mangikas-kasaba iti naimbag nga damag haleluya nga uray awan iti swilduna haleluya nga namnamaen mi nga ti Apo latta iti mangited iti amin haleluya tapno iti kastaket maysa maituloy daytoy nga programa nga maikasaba iti naimbag nga damag madaydayaw ti Apo tudong agpaiso ket adalat ta di tarigagay migin ni pastor no may tasayang dagijay agdengdengeg nga saan nga makangeg no awang kami. Amen. Isu nga kas may nga paset iti daytoy. Hallelujah nga panagsirbi hang kami nga agsirbi tapno iti kastaket adda ti banag nga magunod mi. No diket agsirsirbi kami gaputa amumi nga iti ayat iti Apo ket aglaplapusanan. Kanayon tayo nga nga ibagbaga. Of course, no lang apag isu ti inayat ti ayat nga na-receive mi or inawat mi kas kini Kuya Eddie siguro no para lang keng kuana di nga ayat nga nagapu iti Apo sigurado nga haan nga umay iti daytoy haan nga umay iti daytoy nga programa para lang ken kuana para lang iti bukod na ngem no aglaplapusanan iti ayat nga inawat tayo of course agleplepya subsobra den jay agsubsobraan tayo ket isut mangted kada tayo iti pigsa ragsak nga mang ibingay met iti ayat nga inawat tayo madaydayaw iti Apo okay sublian tayo di Galatians chapter 5 verse 13 hallelujah Galatians 5 verse 13 Okay. Iti biyangyo kakabsat ko naayaban kayo nga agwayawaya. Ngem saan adaytoy awayawaya ti panggapwan nyo amang ipalubos nga iturayan na kayo ti tarigagayo akas tao. okay ito At nyo itinulong kayo ket di gapo iti ayat. agtitinulong kayo kitdi gapu iti ayat. Okay, so ijay deti kayat iti Apo nga makita tayo jay agtitinulong wano agsirbi kayo iti bawat maysa gapu iti ayat. So awang kuma iti daduma nga gapu, haleluya makagapu, haleluya nohaan nga iti laeng ayat iti Dios nga inawat tayo. Haleluya.
Okay? Gaputa, of course, adu nga tao iti sometimes adu dagiti masapul nga maawatan tayo kas kumaka dagiti politician nga nabutusan nga nakatugaw ket of course adda iti makagapuno apay nga agsirsirbida gaputa adda iti nang ibutos kadakwada ha adda iti trabaho nga aramidon da ngem adda iti mas nangat-ngato nga tukad iti panagsirbi. Jay mauawagan nga agsirsirbi ka. Hallelujah nga haan nga gaputa mabaybayadan ka, haan nga gaputa binutusan da ka, haan nga gaputa dati kasukat na, no di kat agsirsirbi ka, gapu iti ayat. Hallelujah. Iso nga isuti kayat iti apo nga rason tapno iti kasta makapagsirbi tayo. Hallelujah nga haan nga makagaputi anyaman nga banag kat numan pay kas kumakanayon tayo nga ibagbaga numan pay adda dagiti kakabsat iti gobyerno gapot ada sweldo da of course natural aramiden da iti pagrepengan da aramiden da iti trabaho da gapot adda nga ruti makagapu agsusweldo da isu nga kasmut kada tayo hallelujah agyaman tayo tagapu iti ayat iti apo isu nga isu lang ti rason no apay nga agsirsirbi tayo madaydayaw iti apo hallelujah isu nga naglawag ti kunana iti dijay hallelujah nga tipudno nga panagsirbi ti makagapo ket awan sabali no haan nga iti ayat. Yes. Ket ammo tayo met tituktukuyen iti Biblia nga ayat haan nga jay ayat iti tao no di ket jay ayat iti Dios. Kay talaglagi punyo ti ayat iti tao adat patenggana. Yes. Kaduan na ay ayaten da ka no adda maala na keng ka. Ngem iti Dios inayat na da tayo idi pay lang managbasol tayo. Hallelujah. Ket di jay nga ayat haan nga nagbaliw. Isu nga iti panagsirbi ni Kristo kada tayo idi intungpal na iti trabaho na di krus ti Kalbaryo ket gaputa ay ayaten da tayo iti Dios. Hallelujah. Isu nga no makita yo kakabsat nga tipudno nga panagsirbi hallelujah ket gapu iti ayat. Tahan tayo nga mabalin nga agsirbi iti nga pudno nga panagsirbi no awan jay ayat iti Dios kada tayo. Hallelujah. Tano ikaten tayo jay ayat iti Dios kada tayo nalabit agsirbi ka nga adda iti sabali nga makagapu. Okay? Kasi kanayon tayo nga ibagbaga, nalabit agsirbi ka tapno into no sumarsaruno kat adda ti magunpod mo. Uno adda iti singsingiram, uno adda iti sweldoem. Ngem no ti ayat iti makagapo. Hallelujah. Kat dijay iti makagapo then ay mamati kami or mamati ak nga kas kinunan iti saon iti apo iti Galatians 5 verse 13 nga dijay. Hallelujah. Nga agsirbi kayo iti bawat maysa gapu iti ayat. Hallelujah. Tinulong kayo kitdi. Amen. Agtitinulong kayo gapu iti ayat. Hallelujah. Okay, tahang ka nga tumultulong tapno iti kasta. Okay, addanto iti engka isingsingir no bawian. Okay? Okay, kitaan tayo manan dito Galatians 2 verse 20. Kas ni Kristo nagsirbi kada tayo. Hallelujah. Haan nga nagsirbi iti daduma nga makagapu no di ket tilang makagapu no apay nga nagsirbi ni Kristo kada tayo ket gapu iti ayat. Okay? Ayat iti gapuna. Galatians 2:20 iti kasta saan na siya ti agbibiyag no di ket ni Kristo ti agbibiyag kanya. Amen. No kasano ti panagbiag ko itan agbiagak ang maipaay iti pamati. Pamati. Iti anak ti Dios anagayat kanya ken nang ted iti biag na gapo kanya. Oh, hallelujah. So nga haan nga kas iti Dios, hallelujah. Haan nga mabalin nga agsirbi isu na nga awan jay ayat. Okay? Haan nga mabalin nga ited na iti bagi na nga awan di jay nga ayat. Hallelujah. Isu nga no maamuan tayo daytoy kasmet kada tayo. Hallelujah. Nga babaen ti tulong ti Santo Espiritu ken ti sao ti parabor ti Apo ti saon iti Dios nga naamuan tayo nga isu ti kinapudno. Hallelujah. Ket mangmangted tayo itata tumultulong tayo itata agkarkararag tayo itata mangas kasaba tayo itata magibingbingay tayo itata gapo iti maymaysa nga rason isu dijay ayat iti Dios kada tayo. Hallelujah.
Takas ni Kristo hana nga kabailan nga aramiden di jay no haan nga gapu iti ayat. Apay sino nga iti makin kabailan nga mang itud iti anak na Yes. nga awan iti ayat. Mhm. Hallelujah. Yes. Isu nga han nga mabalin nga mangted iti Dios. Hallelujah. Han nga mabalin nga ited na ti anak na nga awan jay ayat na. Okay? Isu nga inted na ti anak na gapu iti ayat na kada tayo. Amen. Woo! Hallelujah. Yan nga panagayat nga talaga grabe. Isu nga no, isubsubli na datayo ni Apo Diyos tapno dagiti banbanag nga aramiden tayo kasya kanayon tayo may bagbaga panagsirbi. Hallelujah. No tumulong ka man, no man adati inted mo nga kastulong. Hallelujah. Yes. Ano mo nga inted nga impautang. Okay? No inted mo kastulong nga panagsirbim iti padam nga tao, panagkararag, wano panang isuro iti saon iti Apo, panang ibingay iti saon iti Apo, Yeah. wano panang encourage iti maysa nga tao, wano inkararag mo iti maysa nga tao, ket inted mo diay, intulong mo diay, insirbim diay iti maysa nga tao, gapo iti ayat. Hallelujah. Okay? Tanoy katum de ayat nga di ay sigurado nga adda iti daddu mga rason. Okay? Yes. I'm sorry to say nga madagamin dagiti daddu mga kakabsat wano daddu mga tattao nga wararamaten da dagitoy nga wagas tapno adda iti kasukat na. Mhm. Ngem salamat ta ni Kristo Jesus inted na. Hallelujah iti biyag na nga amuna ken patyen na nga inted na dijay haan nga iti daddu mga gapu no diket may nga rason may nga makagapu dijay ayat iti ama kada tayo. Madaydayaw iti Apo. Isu nga kitaon nyo daytoy kakabsat. Tahan nga makapagsirbi ni Kristo nga awan jay ayat iti amana ken kuana. Okay, kitaon tayo daytoy John 15 verse 13. John 15, verse 13. Okay. Di katanukan nga ayat. Oh, tikatanukan Yes. nga ayat. May nga title ti drama. Ayan. Di katanukan nga ayat. Aha. Ngayon pakita ti maysa a tao isot panangipaay na iti biyag na para kadagiti gagayem na. Oh, okay. Daytoy pa lang. Verse 13 tayo pa lang. Oh. Tikatanukan nga ayat. Yes. Okay. Tati ayat ti katanukan. Basahan pa man kuya. Santo tayo sublian dita John 15. 1 Corinthians 13:13. Okay. Medyo excited ak iti daytoy. 1 Corinthians Mhm. 13. Ne. Ano na? 1 Corinthians 13 verse 13. 13. Thank you Jesus. Okay. Kabayatan na dagitoy talo ti agtalinaed. Wow. Aha. Kabayatan na dagitoy Yes. talo ti agtalinaed. Aha. Pamati, namnama, ken ayat. Ayat. So adda talo nga agtalinaed nga tuktukuyen na iti daytoy. Okay. Puso tayo siguro. Pamati, namnama, Ken ayat. ken ayat. Ngem. Mm. Di kang runaan kadagitoy, iso ti ayat. Oh, isuti ayat. Okay? Yeah. Tikang runaan, iti amin isuti ayat. Kat no basaan nyo dagi inmun una nga bersikulo na, uray pay ited mo iti bagim nga mapuuran kunana. Uray pay agsirbi ka, uray pay pinapaano mo ti adu nga demonyo, uray pay inaramid mo ti nagadunga na kadatdatlag nga banag. No awan iti ayat, awan mamaay na kunana iti dijay. Okay, basahin nyo ta medyo atidog diyan 1 Corinthians 13:13 nga diay. Ngam isuti makagapo, okay? Nga isuti ibagbaga na iti dijay. Sublian tayo kuya iti verse John 15 verse 13. Nagsubli tayo iti dijay. 15 verse 13. Hallelujah. Thank you Lord. Or 20 ba so? 15 verse 30. John 15 verse 30. Verse 30. Awan ti 30 na. 13. Ay 13. Mm. Okay, okay. Ti katanukan nga ayat Aha. nga ipakita ti maysa a tao isot panangipaay na itibiyag na para kadagiti gagayem na. Oh, kita nyo diay. Tikatanukan nga ayat, okay, iti maysa nga tao, isuti makagapuno apay nga ni Kristo nagtagilasag, nagbalin nga tao. Mhm. Okay? Awan iti daddu mga wagas nga mang ipakitaan iti Dios
nuhaan nga ti ayat na ket agtagilasag. Nuhan nga nagtagilasag ni Kristo, nuhan nga nagtagitao ni Kristo, nuhan nga nagbalin nga tao ni Kristo nga anak iti Dios. Then awan iti wagas ti Dios nga mang ipakita ti kinapudnon iti ayat. Isu nga no adalan nyo nga nalaing kunana iti dijay ti katanukan nga ayat. Okay? Di ayat nga tuktukuyin na iti daytoy ket awan sa bali nuhan nga ti ayat iti Dios. Tatipudno nga ayat, hallelujah, kabaelana nga ited kunana iti dijay iti bagina. Kabailan na nga isakripisyo kunana iti dijay. Kabailan na nga matay para kadagiti gagayem na. Katawan sa bali nga tuktukuyen na iti daytoy nga numan pay iniyarig na kunana iti dijay iti ayat nga katanukan, hallelujah, nga tituktukuyen na actually iti ibagbaga na iti mang iturturungan na kadatayo ket iturturong na datayo kini Kristo nga isu ti ayat iti Dios para kadatayo. Tawan sa bali nga nakin kabailan nga nang ited iti biyag na para iti gagayem na. Naglawag nga awan iti makin kabailan. Isu nga hantay nga kabailan nga ited ag sakripisyo mang i-share, mang ibingay, mang ited no haan tayo nga inawat dijay nga ayat iti Dios. Hallelujah. Tanuman pay ni Kristo, hallelujah, ket isu ti makagapu kayat na nga rod nga sauen awan met nga rod kuma iti daduma nga rason kada tayo no mangted tayo, no tumulong tayo, no ag-share tayo, no mangibingay tayo, no adaman ti inkararagan tayo, no adaman iti anyaman ti tulong nga inted tayo. Hallelujah. Ket awan sa bali nga gapuna no haan nga iti ayat iti Dios nga inawat tayo madaydayaw iti Apo. Isu nga saan tayo nga uray iti subad na. Kat of course, nung man addanto, hallelujah, nga maan nga gapu iti dijay, no di ket kasmet kadakwada, mangted da, tumulong da, gapu iti maysa nga rason, ti ayat iti Dios kada tayo. Hallelujah. Isu nga, actually, tumulong tayo, mangted tayo, hallelujah, agmismission tayo, hallelujah, agpakpakan tayo, amin dagiti na imbag nga ba, nagngar aramiden tayo, ket may salang iti makagapu, no apay ngar aramiden tayo diay, gapu iti ayat iti Dios kada tayo. Hallelujah. Tanuhan mo nga inawat iti ayat iti Dios, of course, kapilitan nga nalabit, tinaduma nga rason ket siguro tapno danto itiin pautang mo, danto ti singsingero mo, no, danto ti ang kasubsublian mo, no, nyaman nga banag. Ngam no ti rason laeng ket ayat iti Dios, of course, hallelujah, amok ken patsyek nga kaski ni Kristo, hallelujah, nga gapu iti ayat, hallelujah, nga isu ti inawagan na nga katanukan. Ketilang katanukan nga ayat, ti kangatuan nga klasin iti ayat ketawan sa bali nohaan nga ti ayat iti Dios. Okay. Kitaan tayo dito verse 14. Dito verse 14. Ket da kayo dagiti gagayem ko. So tituktukuyon na nga nang tudana iti biyag na para kadagiti gagayem na. Verse 13. Sige kuya, verse 13 and 14. Okay. Pagsilpuom. Okay. Ti katanukan nga ayat nga ipakita ti maysa a tao, isut pa nang ipaay na iti biyag na para kadagiti gagayem na. Kadagiti gagayem na. Aha. Ket da kayo dagiti gagayem ko. No, tungpalin nyo ti bilin ko. Okay. Tapnohan tayo nga matikaw iti dijay. Umuna, da kayo ti gagayem ko, kunana iti dijay, nga nang tudana iti biyag na. Nga isu ti katumbas iti ayat iti Dios. Okay, isu ti katanukan nga ayat. So ti katanukan nga ayat ket iti tao nga mangited iti biyag na para kadagiti gagayem na. So awan pay siguro jakamo no adda, no man adda tilang kumarason gapu ti ayat. Yes. Amen. Isu lang kuma iti rason. Isu nga nagadu dagiti makunkunang or maawagan nga
tattao ditoy nga kasla kuma unusual ngay dagiti banag nga aramiden da. Kas kuma dagiti tumulong kadagiti handa nga amammo, tumulong kadagiti marigrigat nga uray handa nga mabigbigbig, handa nga ma-Facebook, Yes. handa nga ma-YouTube, uno handa man nga mabigbig iti anyaman nga pakabigbigan nga tinmulang dalang gapu iti aya. Ayat Iso nga dadagi unusual nga istorya, iso dagi maawagan nga unsung heroes nga Yes. talaga nga inaramid dalang iti maymaysa nga makagapu, gapu iti ayat iti apo. Hallelujah. Tumulong nga damagang tinagan na pastor kat. Handa nga kayat nga ibaga. Yes. Yes. So nga agyaman tayo taadda dagay lata nga naipasa kada tayo. Hallelujah. Agyaman tayo taadda lata DJ nga naikarga iti puso tayong agsirbi tayo, tumulong tayo gapu iti maymaysa nga ayat. Isu nga ito nga nakita tayo kakabsat nga iti pudno nga ayat, kangatuan nga ayat, katanukan nga ayat, greatest love kunana ket ti maysa nga tao nga ited na ti biag na kadagiti gagayem na. Isu nga inawagan ti Dios datayo, iniharig ni Kristo kunana da kayo ket gagayem ko. Okay, so ijay tayo pa lang. Da kayo ket gagayem ko. So meaning to say isu na lang iti nakaited iti biag na para kada tayo. Hallelujah. Nga haan nga may maysa nga tao no diket adu tayo nga inted na itibiyag na tapno no agpamati tayo ken kuana maadaan tayo met itibiyag nga agnanayon. Yes. Tay talaunay. Iso nga okay ituloy mo ije kuya je maudi nga sentence ko na iti dijay nga 14 pastor. verse 14. Ket da kayo dagiti gagayem ko. No, tungpalin nyo ti bilin ko. Tibilin ko. Okay, denggan nga nalaing kakabsat tapnon tayo nga matikaw. Tada iti bilin iti daan nga tulag ngem adamot lang ti bilin iti baro nga tulag. Isu nga inyon unami nga ti makagapu kumano apay nga agserbi tayo, agkararag tayo, tumulong tayo, mangted tayo, anyaman nga naimbag nga banag nga aramiden tayo ket gapu iti ayat. Takas kinunana iti daytoy, da kayo ket gagayem ko no tungpalan nyo kasla nga adda kondisyon na. Yes. Tapno agbalin tayo nga gayem. Nga nakita tayo nga iti aksyon ni Kristo, inaramid ni Kristo di krus ti Kalbaryo, ket awan iti kondisyon na hanang ako na aguray ka tag singsingput kayo, uno aguray ka tatong palen yo iti bilin ko. Ngam iti bilin iti baro nga tulag ket natungpalen ti paset tayo lang agpamati. Isu nga adda iti baro nga bilin iti ayat iti baro nga tulag. Tatibilin iti baro nga tulag ket awan sa bali nohaan nga ayat. Ayatem. Okay? Taada ti bilin iti daan nga tulag nga ayat. Ngam no makita yung itibilin itidaan nga tulag nga ayat, ayatem ti okay, sige kuya, mapangkad yung Mateo 22 Mateo 22 verse 36. 36. Sige, aging gana 40 kuya. Fuling nga umanay ti oras ta. Okay. Aha. 36 to 40 pastor. Yes kuya. Maestro kinunana, anya ti kang runaan abilin tilinted. Insungbat ni Jesus, ayatem ti apo a Diyos mo, iti amin a pusom, iti amin a kararwam, ken iti amin a panunot mo. Okay. Sige. Daytoy ti umuna, Ito muna. ken kang runaan abilin. Love God with all your heart, with all your soul, with all your might. Iti amin mo kunana. Okay, verse 39. Di may kadwa kang runaan abilin, umasping iti umuna. Ayatem ti padam a tao, kas iti bagim. Dagiti do abilin ti pagpatayan tintero alinted ni Moises. Oh. Linteg ni Moises kasama dagiti propeta. Ken ti panursuro dagiti propeta. Ngem iti subliam ko yan, verse anyway i-discuss tayo to iti sumarsarunong nga aldaw ta nalabit kurangan iti oras na. John 15 verse 13 14. John 15 13 14. Ti katanukan nga ayat nga ipakita ti maysa a tao isot panang ipaay na itibiyag na para kadagiti gagayem na. Gadda kayo dagiti gagayem ko no tungpalen nyo ti ibilin ko. Okay, kitaan nyo dito, tungpalen nyo ti ibilin ko. Ngam di bilin nga di ay hanya kasla iti daan nga tulag nga ayatem ti padam nga tao kas panangayat mo ti bagim. Okay, isu nga tituktukuyen na iti daytoy nga nang itongpal itilinteg ni Moses ken kadagiti propeta
isu ni Kristo nga nang tibiyag na kadagiti gagayem na or kayat na nga sa uwan, hallelujah, gaputa inusar na dayto nga pangarig nga ti ayat iti tao kangatanukan nga ayat ti tao gaputa ti anak iti Dios nagtagilasag nagbalin nga tao tapno iti kasta maipakita na ti kangatuan nga ayat katanukan nga ayat nga babaen ken kuana inted na ti biag na para kadagiti gagayem na o no para kada tayo nga tattao ket kunanay jay nutong palen yo ti bilin ko. Ket ti bilin nga tuktukuyen na iti daytoy ket hanga kas jay binasa tayo jay Mateo 22:36 to 40 nga jay ayatem ti Dios iti amin mo pigsam laing mo amin nga dakeng ka ken ayatem ti padam nga tao kas panagayat mo iti bagim. Gaputa iti verse 12 daytoy ti pudno nga ayat nga kunan iti Dios nga tong palen tayo. Okay. Verse 12. 12 kuya. John 15. John 15 sumangat ka lang iti. Okay. Daytoy Verse ti 12. bilin ko. Oh, daytoy ti bilin nga kunan ti Dios nga tong palen tayo ije verse 14. Haa nga ije Mateo 22:36 to 40 ti bilin nga tong palen tayo gaputa ije Mateo 26 to 40 isu ti bilin nga intongpal ni Kristo je krus ti Kalbaryo tapno ikanada tayo iti pudno nga bilin ije verse 12. Daytoy ti bilin ko. Aginayat kayo akas Kas. ti panagayat ko kada Oh, hallelujah. Nagmayat ka. Agsirbi kayo, tipada yung nga tao, kas pa nagsirbi kada kayo. Hallelujah. Tumulong kayo ti tao, kas tinmulong kada kayo. Mangted kayo ti tao, kas nang tedak kada kayo. Hallelujah. Ayaten nyo ti pada yung nga tao, kas pa nagayat ko kada kayo. Hallelujah. Amen. Nayat tayo. Hanga kas iti Mateo 22:36 to 40 anyway kantayon tumanen ti oras na dayto inuman pay na discuss tayon dayto iti napalpalabas nga bulan ngem tapno maawatan tayo nga ti baro nga bilin nga inted ti Dios kada tayo hallelujah ket awan sabali no haan nga ayatem ti padam nga tao no makita yun iti dijay hallelujah kas panangayat ko kada kayo tanagdakkel tinagdumaan na jay ayatem ti padam nga tao kas panangayat mo iti bagim ngem jay kunana jay verse 12 ayatem ti padam nga tao kas panangayat ko kada kayo hallelujah madaydayaw ti Apo Insalaysa ni Jesus nga dayjay ket pakabuklan lang dayjay bilin ni Moises. Bilin ni Moses nga isutiin patungpal ni Kristo jay krus ti Kalbaryo. Yes. Tawan ti makin kabailan nga mang ayat iti Dios iti amin nga adaken kuana. Takunana iti dijay amin awan ti excuse. So kas anong nga ayaten iti amin mo iti Dios nuhaan mo nga inawat iti ayat na nga isut mangted ti pigsa tapno makaayat kamot iti Dios ken iti tao. Hallelujah. Takas kunana iti dijay ayatem ti Dios mo iti amin. Ket no wanang ka iti ayat iti Dios kas ano mga ayaten iti Dios. So imposible nga mapasamak ngem agyaman tayo ta intungpal ni Kristo dijay tapno iti kasta ayaten tayo ti Dios kas panangayat iti Dios kada tayo. Gaputa isutiin mo na nga nagayat kada tayo ket no amuan tayo nga isutin mo na nga nagayat kada tayo then maayat tayo met iti Dios ken maayat tayo met ti pada tayo nga tao. Hallelujah. Yon dayto nga verse John 15. Okay, so okay, ulitin mo kuya, verse 12 to 14 nan. Basahom na lang. John 15. Iyo dita dito ta santo ta sublian into no Okay. sumaruno nga al daw. Dayto nga tibilin ni Kristo. Mhm. Daytoy tibilin ko. Mhm. Aginayat kayo akas iti panagayat ko kada kayo. Yes. Ti katanukan nga ayat nga ipakita ti maysa a tao isut pa nang ipaay na ti biyag na para kadagiti gagayem na. Mhm. Ket da kayo dagiti gagayem ko nutong palin nyo ti ibilin ko. Amen. Amen. Dagiti Verse bilin na. Amen. Iso nakita yo ijay no anya di baro nga bilin nga tuktukuyen na ay ginayat kayo kas panagayat ko kada kayo. Tanapa ka imposible nga agsirbi tayo ti pada tayo nga tao nga ikaten tayo di ayat iti Dios nga adda kada tayo. Tanuhawan di ayat iti Dios nga adda kada tayo nalabit adda iti daduma nga makagapu
no apay nga agsirsirbi tayo. Nga mitatan na amuan tayo iti pudno nga makagapo nga kas kini Kristo nga nagsirbi para kada tayo gaputa ay ayatena da tayo. Hallelujah. Ket kastamot kada tayo nga no tumulong tayo mangted tayo ket awan iti daduma nga rason no haan lang nga iti ayat Yes. iti Dios kada tayo. Hallelujah. Kayo Woo! kas. Iti panang tulong ko kada kayo. Amen. Amen. Mangted kayo, tumulong kayo, share kayo, ipaayo iti naimbag nga banag iti pada yung nga tao kas iti panagayat ko kada kayo. Yes, nagmagayam no panununan. Hallelujah. niya. Amen. Kadwang magkankanayan ni Diyos at ti Diyos at daking kanti Santo Spirit. Amen. Amen. Hallelujah. So kakabsat, hallelujah. Iti sumarsarunon tumaning aldaw nga intayo basaan untayo ibingay DJ maipapan iti Mateo 22 ta nabasa tayo nga medyo kurang iti oras tayo iso nga sakbay nga glipas tayo. Hallelujah. Kumararag tayo. Thank you Lord. Una po agyamang kami iti oras, agyamang kami iti panawon nga patuloy nga mangmangagan mi tinaimbag nga damag. Ket Ama, salamat iti ayat mo, salamat ti parabor mo, ken salamat ti Santo Espiritu nga patuloy nga adda kada kami Ama. Ket agyamang kami nga isu iti patuloy nga mangisursuro iti bawat maysa. Tapno maawatan mi pay, tapno mangagan mi pay iti sasaom nga napnapnuan padagat iti inaramid ni Kristo. Napnapnuan iti ayat mo Ama. Tagyamang kami nga ibin dagiti dumdumngeg nga awan pay iti relasyon na ka. Salamat Ama nga adda ka nga patuloy nga mangit-ited iti ayat, mangit-ited iti panakaisalakan ken biag nga agnanayon. Tagyamang kami nga magun-ud da daytoy, awaten da daytoy nga parabor mo Ama. So gyamang kami daytoy ti kararag mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. At ulitin mo, dayjay school tayo, Bible school tayo. No kaya ti umay makidengeg, anyaman nga sektayan mo, Yes. anyaman ti tawin mo, anya, babae ka man no lalaki, mabalin. Yes, welcome mo't lang dagiti Yes. kakabsat tayo nga ministro nga kayat na iti agtugaw, kayat na ti agdengeg, tapno iti kastaket adamot iti ma-share tayo kadagiti kakabsat tayo wenno dagiti pagminministruan tayo. Hallelujah. Yes, kumunta kayo lang, it is 0999-6968-167. Then 0948-6984-085. Amen. Amen. Ulitin mo ti panawagan. Dagitay adda ti puso na nga tumulong ken ni Presi Valdez. Isukat adda asmana. Kuya ken Pastor Ariel, mga gustong tumulong sa akin for my asthma medicine, baka may gusto kong magbigay ng gamot ko, Ventolin, inhaler, or for asthma nebulizer. Thank you, From Jesus. Presi Valdez. Amen. We'll be praying kinikapsat nga presi. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Dagiti kahit na tumulong, dahil iti number nga mabalin niyo ng tekstan, 0999-6968-167. Then 0948-6984-085. Amen. Amen. Okay. Hallelujah. Thank you, Lord. Mabalin tayo pa, Pastor, nga iawis na jay Friday tayo, kaya Mhm. school tayo. Anyway, every Friday, yes, every Friday kat isu ti open forum tayo at mabalin nyo lata ti ag-text kan mabalin nyo lata iti ag-text nga wag lang tawag kakabsat ag-text nyo lang iti DJ nga number tapno iti kastakat ma-addressan tayo dagi sa ludsod kan numan ada dagiti kayat na pay nga gi-share mangibingay kat mabalin nyo lata nga ag-text tapno iti kasta uno ada kas iti DJ panawagan tapno no ada dagiti ada puso na nga tumulong kat mabalin lata nga maikonektar tapno iti kasta daytoy nga daily grace kat makapagserbi mat makatulong mat iti pada tayo nga agkasapulan iti tulong. Hallelujah. Yes, amen. Thank you, Lord. Kahit when ta pumakada kami, intumanin ni malam na bigat, intay pa nagkakatway di tangatang, iti day timod lang ang programa, Daily Grace, iti kastimod lang ang oras 9 to 10. Ken, dito ilang station tayo, 98.7 Z Radio. Pagkaya niyo mga matbari kinimbag na oras yung amin, Kuya Eddie Bona. Amen. Kanda iti kabsat yung nga mangiwarwaragawag iti naimbag nga damag. Yes, Hallelujah. preacher tayo. Yes, mangibatbati iti pabor, ayat, talna, Yes, Pabor ayat ti Apo. launay. hallelujah, iti bawat may sakada tayo. Kabsat yung nga Ariel.
Okay, God bless you all. Ayaw, nalipatan tayo. Bibali na lang. Pasok mo lang ba? Sige. Ayun gaya ang sumarunon dagitay kakabsat tayo nga mabalin amin program. Nga isudan iti mas magabi nga programa. Subaybayan nyo dagiti sumarunong nga ag programa iti daytoy nga 98.7. Kung matulang ngayon. Ladot ko